Hi guys, it's your girl Nelanet. I'm back again. Try to get a challenge you gutereta. Are you guys ready? If you're ready, hirungika a live to your friends. To get challenge you gutereta you could draga. So abantu muri ready abantu bafite talent yo kudraga no mustaza kubibona. Musabe request hama tubazane muri live kugira mufise umwe wese 1 minute itarenga yo kudraga hama nkaba convaincu yuko je no sohokana namwebwe cange no. So iyi ni challenge tugomba dukore kugira turyoshe ibintu. Corona yaratwaye energy zacu ifa ko tuzigarukana, donc duse 1 minute uri umuhungu uzi yuko uzi kudraga gutereta kudraga ufise 1 minute yo guconvaincre abantu yuko baza kuguha amanota sur 10 urumva. Okay, dushimwe uwa. Alright, ushaka kuntereta, pardon, ushaka kuntereta mu kirundi, mu giswahili, mu congereza, mu ivyo wumva Okay, uri ready? Yeah, I'm ready. Yeah. Okay, so let's assume tuvuga duhure nka hese. Hehe. Tuvuga duhure nko muhanda nkubonye like Okay. So, kanangire. Yego. Hey baby, what? Uzansubiza sibyo? Yego ndasina kusubiza. Hey baby, what's up? Baby ninde? Hey. Umeze bite se vipi? Bakwita gute se? Jenny twa Ju. Oh, Ju man. Hey, you look so beautiful. Yo, merci Sean. Ju, I would like to be your friend. Hari kibazo? Ubugenzi ni bon, naco bimaze. Naco bitwaye. So wampaye nimero yawe mbese tukatuganira mbese nkuko turi inshuti mbese tukaganira. Nawe kutambwira izina ryawe witwa gute? My name nje bayita Gavin Walter. Yeah, so nje nashaka kuba inshuti yawe nimba nta kibazo. Gavin ubahe? Nje mba muri Norway ariko like right now mubonye muhanda imacha mtavuga wow, that babe, she's so beautiful, so I would like to be your friend. Hari kibazo? Ufisa kazi? Actually right now I don't have a job. I'll find a job for you, you know. Donc oje kunyitero dasa kazi. No, actually right now I don't have ariko mbese kubwo nkubonye like to find a beautiful girl like you ndatanga shaka ntari yo kubwawe. Byahenze. Actually. Bye. Mumuhamarota Gavin. Listen, you take no baby guteta rero nanjye ntabwo nakumenye like which kind. Are you a slay queen? Haruguhura na slay queen. First of all, are you a slay queen? A slay queen? No, just tell me first of all, and then haruguteta man umuntu like abantu batandukanye man. Hari baby babakire, hari baby babakene, hari baby ba slay queen, abatara slay queen, sibyo? Are you a slay queen? Jewe. Yeah, ariko ndaslayinga. You slay, that's why. Yeah, nibyo biratandukanye, sibyo? So, je ndi umu queen, ntabwo ndi umu slay queen. Ndi umu queen. Uri queen, ariko nibyo nakubazaga man, hari guhura n'umubebe ari slay queen akunda ibyo guslay, asubize akunda gufata zino ze iPhone 11, 12, that's high level, you know. Ariko nkawe like right now like I can see your level, you know. Level ya ubungubu like I can see your level nkavuga uno mubebe kugira ngo uzamwishoze.
amanota baguhaye hari uwaguhaye 0 sur 50 hari uwaguhaye zivyo ariko nkasire ntabwo nakwiteza ndafite akazi man si byose oya ushaka kwitera sinumuse umukobwa ari we wese ntuwo umwitera atakazukira nta kazi ugira abakobwa turazimvye ibintu byose n'amafaranga ariko amafaranga actually ariko amafaranga biterwa n'umuntu uhuye naye man hari uguhura n'umuntu umurenze man adafite kubaza like do you have some money ariko nkawe duhuye ntabwo nakwiyoboza nanjye n'amafaranga mfite of course gusaba imfashanyo cyangwa mbona handitse Croix Rouge nga ariko wowe duhuye waba uri god digger kubera ukambaza do you have a job and you see you slaying and then you ask me do you have a job nisubiza no ndafite akazi umwana twobana gute ego ntituba mu biti mwibarabara turafite amabils turafite ubuzima none wowe ukutreta abakobwa utashobora ku affording nanjye nje ndikubwira biterwa n'umuntu nje nkanjye tubonye umuhanda natamvuga ngo no mbebe ameze gutya ateye gutya na gutya na gutya no wakoze cyane kuza kugira iyi challenge you are awesome ubandanye wibera nyine free gutyo sivyo ariko ugerageze wige kudraga tutagusabye nganga se basi mpaka utaragenda mpaka teke kamwe kanga kagusigaremo kamwe ngo reka je ndaguha amanota yanje ndaguhaye ikintu ca 4 sur 10 what 4 out of 10 niyo ndaguhaye mu kudraga kubera why kubera na duty ariko that's the first take bari baguteretaho abatangira gutembera ukuntu batangira basi nyine batanga kuvuga ngo baby tutanabyina baby no kuvuga actually hari ba love niggas zimutse batangira man nago wasanga gentleman atangira gutyo man ba gentleman na ba love niggas baratandukanye ufite boyfriend I'm just asking nimu ndabaza gusa nta bintu byinshi ikibazo boyfriend eskarafise eske boyfriend arafise oya nashaka kubaza ukuntu yatangiye guteta imba yatangiye kubona agupfukamirira ntaribe atari kwazi ibibazo ni personnel reka ndushe ngo yundi muntu hari undi muntu ashaka kugira abimuhaye amanota make vraiment twindize undi muntu mutipa azi kudraga ariko nta batipe muzi kudraga vraiment muze twereke game yanyu ushaka ko tumwishiramo nazi oh la la can I where are you from? I'm from Burundi. Let me see. Kadushiremo la vache originale. Add me Oscar Mkando. Kadushiremo la vache originale. Non, vite. Alvin, Marina kukumbuye vraiment, ça fait longtemps. Yala, ça faisait un bail kabisa. Kuburonsa umu baby nukibona abandi ba baby. Uramubona? Oh baby. Hey boo. How you doing? I'm good. Listen. Alvin afise jenga gutera imitaho mareka ngo turaye. Jena mubwiye reka jenera n'ukuri kimana agenda mutera imistari muhama. Alvin
shaka ufise 1 minute yo kuntera imitoma kandi na bebe wawe ari ngahe iruhande hamwe aza kuba jalouse. No, le problème urabona nk'uyu namuteye imitoma ndamubwiye ariko uzomutwara mu kabenzi urumva yambwiye upime mubwire ko uzomutwara mu kabenzi ndakwereka. Mind you narantwara muri ako kabenzi arabesha. Izina. Urashaka kundega nka Drague. Okay, gute none sister du Alvin. Alvin, ufise umugore mwiza vraiment. Antuka nagiye ari ndavyibushe ndamusoma akambwiye why usomye antuka niko yamba navyibushe ko mfise umugore mwiza c'est pour ça nagusoma. Elle est trop belle. Oh my god. Biragushikira ugasinzira kandi ari mu buzima bwawe. Antuka je sinzira aruko yasinziriye. Kubera ariko mwa nibaza yuko ushobora gusinzira agaca ntoka cyane. Ura telefone yiwe swat isinziriye. Ndayinyigiza ko ntihagiye n'umuntu amutelefona ngo asohoke ngo amuntware muhama. Oh la. Abantu badafite nimba. Ndashaka kugira ego genda ufise umunota umwe kugira mbe convaincre. Bon. Ndakudiraga nk'umuntu twari tuzinanye deja cyangwa nk'umuntu mbonye rya mbere. No, nk'umuntu utarabona mukobwa huye pour la première fois ugati yo. Wowe ndakubwira rya mbere nabonye kuri IG vuga amahoro. Murama vuga. Bon, twagiye. Urashaka kugara umuryango. Kugara kwa manze. Okay. Bon, Oraneruye profession manje. Bon, urumva gute none gute sha. Iso. Ivyo yari yateguye birapfuye. Ndiko ndakuramusa deja ngenda gutera imistari s'il vous plaît Muhammad. Okay, reka tunume. Bebe numa turatanguye. Gute Nelani sawa. Sinakumenye wewe ninde? Biragoye kugira umenye rega ni jewe. Buryo umuntu utari interesse nawe biragoye kugira ushoye kumenya mugabo je narakumenye deja je yaracigiye kandi je narisaje ndakuzi ba nakunda to ama live yawe nyene ndakude nyene wifata nyene surtout kuri social media anduka jewe nara donc nikintu cyame cyampushije kuguma ndi hafi yo donc nguma nkurikirana akantu kose ukora ya no ngaho ndabona umengo muri salle de bain donc je ndagukurikirana cyane kabisa. Ça c'est intéressant. Ya donc akuru ko yo surtout umwana wawe ndamukunda cyane ndakunda ingene ufata umwana wawe ndakunda ingene uba proud y'umwana wawe ari abandi ba sister yo babonye yuko ari aba fille mère bashaka kwikasha kwa mugabo me I'm so proud. Tabinyegeza baba proud kwa je navuze wow je nanje antuka uyu muntu tuwaye abagenzi jewe vyongyohera cyane ko je ndakunda umuntu aba proud ku kintu ciwe tu vois. Sinkunda umuntu abashaka kunyegeza ubuzima bwiwe cyane no je mbashaka ibintu cyose tubibone tu vois. C'est clair. Icyo ni ikintu cyambere je cyampushije kabisa kuvuga je ndakeneye ko uyu mukobwa umunsi umwe tuzovugana basi tuzovuma amakanya basi dufuma basi tuvugana you know c'est la première fois je natuvuganye sivyo none Yego. Tuka je ndi umva bien sivyo dufuma ngo hari ikintu hari alimentation hajya nicandaba ngire umuvinyo ndawunywe pour aujourd'hui mvuge en tout cas vraiment mina kula isana Naizo kumugurire ko tuwusangire. Oya bon urumva no urumva deja uri mu kajuice kandi urumva ntishobora kumeranje ibintu sivyo kandi urumva erega sister nije ndyohewe cyane kuba washoye kumpa kanya ko kuvugana nawe kuko naravyifuza. Urumva rero kugira ngo ndyoherwe niyongere tumanigura aho yagi muvinyo mvuge muhama nisi vraiment wa mwana twavuganye ndabwiki ikintu naco ego ndabwiki vraiment umuntu atanguye kudraga nko Alvin ekora draga de 1
aba yatsinze kubera iki ntaje nk'umuntu umengo agomba asimbire ku nyama umengo nimbwa ibonye inyama cangi ibonye ushaka kuvuga niyo mpamvu Nirina rero yayemeye kubera muhama yo aza smooth aza umengo ashaka kubera umugenzi gusa nta bindi bintu ashaka aza kubwira ari extraordinaire muhama turabyumva ingene byagenze ca tubibona ingene byagenze vraiment 20 ndaguhaye muhama urabona jewe na Nirina na Mudraze kweri urazi umuzito kugira anyemerere uko byari bigoye cyane yarambwira urabona kusani urabona ndafise abana naje ndafise abana none nimufite abana ingorane iri muca muba abapapa n'abamama no ari gihe umukobwa abashaka gukasa akakubwira urabona je ndamaze kuvyara none uribaza yuko nyemera kandi jewe nakunze wewe nimba nakunze wewe n'umwana wawe ndamukunda kandi somukunda umwana wawe azabu wanje ingorane zawe nimba nakunze wewe ndagukundira n'ivyawe niko biba bimeze. Oh, that is so sweet. Ndaryohewe vraiment. Bon, reka rero duhe abandi akanya, reka duhe abandi akanya. Je nibaza sinigeze nshaka kudraga ivy'indani mugabo nyene wabonye inzira. Nashase tukwereka inzira ko no dudurira. Je voulais pas kududura ngo Faut pas kududura. Faut pas kubaha game yawe 100%. Mugabo ufise game ya bien vraiment. Uza uri tweet abantu benshi batakunze bavuga ati nuzeya Alvin Smith numu gangster numu muhama ariko abantu baravuga none we na Nirina mubayeho gute ko tubona umengo wewe umengura urakuruka yo jewe babwireshe yosha nundi ndiri muvinya vuye kungurira nigisheshe urabona aya masari mu cyo naramugiye bishobora gutana kuri muvinyo urabona alimentation hiri ngigi none ko ndabakunze cyane rwose none nubundi arindira umuvinyi wawe umuzanira amadutaye urabona akabizo ashaka akabizo reka kuvuga ntonze mana yanjye iyo abantu mutagira tugende kuryama abantu badafite amasheri babo tuje kuryama abantu badafite amasheri cyane je nanje nari meruka mu rukundo kera mugabo urukundo rwa 2020 c'est super ahubwo muhama nari naracerewe kwa bisi iwe bisi wabwiye tukaba abagenzi nkazo gutumira dusangire akabenzi bye rero musigare neza. Okay, bye. This is so cute. Oh my god. Yo washa ndaryohewe vraiment. How cute. Je vraiment abantu ndabakunze gose. Naisanzwe nikundira Alvin mu brother vraiment no twumvikana kuva au début nakunze vibes ziwe umushehi wiwe urabona nawe nyene ko ari kipacu ni cyuki. Oh my god, so cute, so cute. They are very cute, right guys? Abantu mukuze Alvin na shehi wiwe mushehi du cœur udutima cyo ndabakunze baje kaninywera kaji nande sinzobura umusheri ankunda nka Alvin Smith nkuko Alvin Smith akunda umusheri wiwe nande nibyo shaka umuntu azaravuga ati Jenela ni no gupfa nopfa imodoka ikagonga bakahamba bien no kuzuka nka Yesu nande nibyo nifuze shaka abantu baza ko baba bishi n'importe comment. So Alvin vraiment yagize aka Drague keza vraiment abana mu Burundi ibintu bya Drague muravyumva. Reka tuza n'umunyarwanda ninde munyarwanda ari ngaha live ashaka kuza kudraga nawe a saving honor y'abanyarwanda ko uwa mbere yatanguye ari umunyarwanda kandi yabigize nabi yadraze ibintu je ntumva ngo baby njo kwamagara mu mutazi ngo baby deja ça c'est déjà zero ubu wavuyemo muri game. Dushaka rero umunyarwanda azi a saving honor y'abanyarwanda ko ubu mubonye ko Alvin Smith azi kudraga
arazi kwaprosha abakobwa ari sweet mwana ko yaronse n'umubaby mwiza nituzane rero umunyarwanda turabe ingene mubikora umuntu ashaka kuza live rero ngaha narundike requests turabe ingene nawe adraga rero tumuha amanota ngo baby umutipe je ndanga n'abantu iyo banyandikiye muri inbox nkaze mbona ngo baby chanda bloke sirikire haha umunyarwanda waje yari umusirikare reka turabuye bana ko abarundi vraiment type abarundi murabazi kudraga barazi kuvugisha aba baby reka tuzane umuletoto w'umuhonde turabe ko ashobora gusova honneur y'u Rwanda cause ibintu byo kudraga mbonye biri bitari trop fort iwanyu. What's up? What's good? Umunyarwanda araje naze tugushiremo 250 250 something mushirako nzeko abantu mushaka ko ndabashirako ni bahe office namba office shaka ko ndagushirako ngaha kuri live uze kugira challenge yo kudraga nushireko tudarapo shaka kadarapo change umbwire ati njewe nshirako tusheko umwe nasanze abarundi vraiment muri ibyo kudraga nimwe mwabiza. All right. Zana yaka twebwe. Attends. Kanda shiramo abantu ko ararika ama request. So let's see. Hello. Hello. Biteraho. Fresh umeze neza nta kibazo umeze neza wowe. Umeze neza. Witwa gute ni present gato. Nge banyita Jado. Jado uba mu gihe gihugu. Nge ndi mu Rwanda. Ndi umunyarwanda. Jado rero wabonye challenge turimo. Ndayizi ahubwo ntago ninda ngewe ntago ninda. J'adore. Office une minute yo kundraga nka kwemera nyine ngavuga uti umutipe vraiment nimwe muri ndamuha mariage tugire mariage. No kuvuga ngo je none ukuntu nge ndi buguteretemo. Ngenda gutereta mu buryo bw'uko noneho urabusoje kwiga noneho ugisoza secondaire ntago nge ndaza gukoresha za Instagram n'icyoya. Ego. Ngenda gutereta urumva usoje secondaire. Okay, go ahead. Twagiye mu buryo ngiye kubikoramo. Wowe rabusoje secondaire and then nongewe mu buryo ki abakobwa urabizi yo basoje secondaire abenshi baba bashaka akazi kugira ngo biyiteho. Yego. Twagiye ndaba ndi nko muri company imwe ishobora kwa affordinga gutanga akazi. Okay. So, bite Jenny twanena nashaka nari mfise CV yanje nshaka gusiga ngaha nari ndondera akazi. Sinzi ko mufise ubu canke ko noba rungikira email. Okay. Za connection. Sinzi niba network ndi kubona ziri kwanga sinzi niba ari ngewe cyangwa wowe.
Okay, mvuga none ndeko tarandraga. network nizo zari zibayemo ikibazo. Okay, dokima zawe rero urazisiga nta kibazo, tuze gucekinga turebe ko CV yawe yuzuye neza kugira ngo tubahe akazi. None oya utarabaza uretse gatungiye mubaze. None hano dufitemo utuzi twinshi cyane, so urumva ushaka kahe kazi, urumva uri interested mu kahe kazi kugira ngo tube twabafasha. je nashika ku nari nifuza akazi ka secrétaire gusa. Ka secrétaire? Front desk. Ako ngako karanahari rwose, karanahari, ariko kugira ngo tukabahe nuko turabanza ducekinge dokima zanyu turebe niba byakunda, kuko hari abantu benshi cyane basabye aka kazi, so igihe gitonya ni iminota mikeya and then tuzaba tubasubiza. Ariko mbere yuko mugenda connection nta kibazo ngwiki kugira ngo tuzabahamagare gukora ikizamini, murasiga email yanyu and then noneho munasige na telefone zanyu kugira ngo bazabasubize. Okay, nawe jazo ndakubaza umuntu atawarenganye. Nawe wari kurandraga, wari kurampa akazi, wari taking advantage of my situation cyangwa wari ni good? Oya, ahubwo wowe ikibazo ni network zabayemo, kuko njye nakubwiye uburyo njye ndi bukudragemo. Buri muntu wese afite situation niba dragamo. None wewe abantu baje gusaba akazi ucurandraga cyangwa ubaha akazi? Ubaha akazi ande zana badraga. Bibaho cyane, biterwa n'amanege network zanze man. Guys, Jado vraiment no game. He didn't save. He didn't. Abanyarwanda, what's going on? What's going on? Rwandan man. What happened? Yes, Burundi, like we are winning. Over. I can't believe it. I can't believe that, you know. Kandi muriko murasanda bashire nahabuze umunyarwanda asovinga like a saving honneur yo gupanga yo kudraga franchement je ngo reka ngo dufase nguko uje gusaba akazi ngo hanyuma ngo nanje ngo ngenda kaguhe. What? Why? Just go ahead. Ninde munyarwanda jaga tumushiremwo kubera wow, I'm a little bit confused right now. Tushubizemo abarundi nabonye bazi kudraga, tubasubizemo. Oya murasare dusubizemo umurundi. Muraba pete abarundi ngene bakubwitaga kwanza ubwira yo biteshane. Hewe shanje wevra ndakunda ibintu ukora kuri Instagram. Abapita abarundi baza dindiji compliment after compliment after compliment after akaca gukatisha akakubwira igituma atawundi mukobwa asinyifika na kimwe mu buzima bwe atari wewe. Abarundi baragukatisha amakorosi bakaguduza kuri 20 Novembre bashaka kuzana kuri avenue de Rwagasore bakaca bago ra c'est fini uba wagiye. Okay, ariko abanyarwanda bako mutugira ibintu iki ni musove honneur yo kudraga. Abapeti b'abarundi nta mwanya afisa bafisa ka henken kiyo umuntu akakubwira ati sha iyo jeans vraiment sinzi aho mugura ama jeans mugabo vraiment iyo jeans irakubereye petite usa neza vraiment. Iyo bikorwa byose biko barengana ngana n'umwe asa nawe ubwo nyene direct abakubwize ngo ra
ukacutanga kugira ngo muri kasha ngo muri exagera nawe muri kasha ababeti b'abarundi baragubwirira j'ai des jambes j'ai deux mots ariko jado genda wige kudraga abanyarwanda nimuze turabe umuntu yosova honneur turabuze n'umuntu yosova honneur frère turakaze urwego abarundi ngo zadem hallo bite asmali nitukumva neza wangu You from Somalia? You sound like you are in the Gigopo. Kopo. Uyu turamukuyemo sivyo aya mabare yo kudraga nibaza ko Burundi tutaronse umutipe aza gusova honneur y'u Rwanda ubu nyene bizaba biheze sivyo sanze bigoye umvanera nawe Leila, you know, I'm like I don't understand. Zamikro. It's Zamikro. Umenya kugira mu igopo ya salsa. Umgaza twatugopo twitomati ya salsa turi compacted. Twatundi benda gukuruta hasi kwisima. Umengo niye ko aravugira twandi bakuruta hasi kwisima. Kugira tkuguruka muronga tomati. Umengo niye mikro yiwe niwe yariko aravugira. What the hell? What is that? We don't need it. Mwana wangu forehead yo ntari gufitinga. You guys are crazy. Oh, child. You guys are crazy. Let me see. Somebody have to save. Turabuze umuntu asavinga honneur y'abanyarwanda mu kudraga. Franchement, ni muntu wikira baba baby b'abanyarwanda mu bantu wikira live. Baze gusavinga. Hello. Hello, hi. What's your name? My name is Patrick. How are you? Patrick, do you speak Kirundi, Kinyarwanda? I speak Kirundi. Okay, Patrick, uri vampire change uri Dracula ko uri kuri muri darkness? Why? Come on. Sindavyuka. Ni kumurango sindavyuka. Ndashaka kwazitara. Azitara vraiment kwera mane yaje mu pam. Usinzi kuri gihuna agashofu nibwo buntu bubamo ahantu nyene usanga. Come on. Okay. Bitas. Ni bon, ni gute na. Fini biz. Umve ndakubwira. Uri Murundi cyangwa Umunyarwanda? Sendo Murundi. Shaka kuduza kwira. Shaka gushikana kuri initiative. Mubisaba ndashaka kuntana. Kwanza wigire inyuma turabanze ndakurara. Undabe bien. Yeah. Ganda kubona gushika Oh yeah, wena. Upe reka ushaka ndabona umeze neza. Ndabona umeze neza kandi samaso meza like you know. Umuntu urashobora ndabona umenga umuntu ashobora gusohokana. Patrick. Tugafata nk'agafanta kugira dufise 1-0
mu Burundi twe twirase ngo turazi kudraga uza No. ibi No, because shitse ubunyene nazi conversation imwe byagenze. okay reka tukubwire ibyo aribyo rero office une minute yo kundraga nkaba convaincu yuko okay reka kwanza reka shinda kugarukana ndabikuexplica si reka ndakugarukana Okay, okora. sawa reka dushire ko umuntu ngaha kweda okay reka dushire ko umuntu asavinga honneur y'abanyarwanda mu kudraga kwera oh my god Dumba listen alors Mbe uranyumva? ndakumva neza umve Neza. urumva turi muri challenge yo gutereta yo kudraga Urashaka ndaguterete. unterete ufise 1 minute yo kuntereta kandi nkaba convinced ariko twari dufise rero twatangwe n'umunyarwanda biramunanira haza umurundi arabishobora haza umunyarwanda biramunanira sasa dushaka umuntu asavinga honor y'u Rwanda uvuga ati abanyarwanda ngo abanyarwanda muzi gutereta 1 minute 1 minute ndaguterete. unterete Ndakese. ndakese 1 minute Mbe what minute itangura ryari? urambwiye when you ready urambwiye ati biratanguye canja muri raw Okay. Evugire 1 minute ayitanguri. yego uranyibwirira wowe nyene None uri jewe ndi muri Sweden muhira Stockholm uri kuranywa iki? ndiko nka jus ndiko nanywa ka jus Ako nakaje. na jus kora nanje ndi jus Ndakese rurana niyo umuntu amwaje. ndiko ndinywera ka jus ka tangawizi No kujana kuri date ukanywa ji. umve none shana reko twebwe urumva turabana bo baby nyene tuba dushaka kuguma tu you are what you drink unywa ibiyeri uri rufuko unywa ji uri ji ndumva connection yawe ni good connection yiwe yagiye aho yiza connection zanyu do connection ni gute guys connection oh la la mwabonyiraho bifira rero buriya n'amakonexio yanyu niho bitangurira gupfa naha date yacu iraheze turamugarukana mu kanya gato gatungarukana I mean we can't even get somebody to save the honor pay your phone sa voiture seulement lui il chante dans sa voiture seulement mais vous êtes méchant, vous êtes méchant. Ah, hey, arrêtez. Arrêtez. On vous voit des... Ah oui, il aime chanter dans sa voiture et on adore. On adore. Oh là là, connexion. Connexion. Hizi connexion ni za wapi do? Hizi connexion zinakorogana. Acha nikurudishe sasa. Tuone. Asa nakosa mtu wa kusauver honneur ya Kigalien. La Rwandais, honneur yogu telit. Come on. Sans okay, no fresh bean.
Kasuku. Kasuku arihe? Ni munyereke wa Kasuku nyine. Ninde Kasuku? Yo, guys, I'm so sorry. Connection z'abarundi ziri so quick. Nk'ingene twadraga. Katurara. Umuntu yinjiyemo nyene asaving ari umunyarwanda cyangwa umurundi azi kudraga. Pop smoke. Hello, ni good. So, Witwa? Jenny twa Hero. Hero. I can be your hero, baby. Yeah. Murumva ho nyiri zina Hero. Yeah. Hero ni good. Sawa ndakumeye uri umurundi? Genda umurundi kazi ya. Okay. Nanje Hero. Mgao si mvuga cyane Kirundi mvuga Kiswahili. Okay, Hero sasa uko na dakika moja ya kuni convince mimi nikuwe baby wako, nikuwe girlfriend wako, nikuwe mpenzi wako. Sauna? Yeah. Dakika moja tu? Okay. Okay. Hero, unaishi wapi? Naishi Canada. Canada, wapi? Toronto. Okay. Toronto sasa inabidi wa represent. Situdhalilishe watu wa Toronto. Unajua? Hero, cheki Hero, hiyo jacket yako ni jacket gani kwanza? Ni nzuri? Yeah, ni nzuri kwa brand some shit, you know. Oh, you know what I mean? Yeah, you know, abarundi bena. Pop smoke. Tukarose pop smoke. From the 6. Yeah. Sasa uko na dakika moja sasa. Acha tusi watu wanangoja uni hii ni wakati wako when uta decide like when you gonna start hitting on me. You gotta hit on me like you have only 1 minute. Okay, ushaka ndakubwire. Ushaka urandraga kugira mvuge umuntu oh wow, you know. Okay. Kwanza nk'umuntu akuravye wewe. Ari inyishu. Inyishu arayiha wenye. Icyambere na mbere je n'umushabiki wa Instagram. Je nkunda Instagram yawe. Kila upost ni lazima like yanje biri haje. Simbana sindakuza ubwo haci iminsi myinshi ndakuraba sana. So je muri make ndakuzi kuri social media nakwitegereje uri good girl, nice. Ndi Google? Uri good. Okay. Yeah, ubonekana neza, uri fresh, nice body, you know. Eka ufite n'amaso meza. Nabonye umuntu wasize ko aravuga ati ngufite amaso meza ntiyabeshe. Yeah. Rakoze sha. Yeah. Uri just sexy lady, you know. Yeah. None. Wewe uri single cyane? Yeah, Jenny single. I'm a dupe single. Dupe. Yeah, I'm a single, like single. Dupe bisiguri. Do single kabisa like Jesus.
unajua kitu kimoja, like just say it in Swahili. Unaanza madukduk. Duduk ni ile nini? Like dop. Ngono musingo nga Yesu. Yes. Yeah. Chico. Ngono musingo nga Yesu. You are my ribs. Yo. Yo, oh my gosh. Jengo musingo hai. Like Jesus. Like Jesus. But I'm looking for the queen. No, I'm a king, but I'm looking for the queen like you. You know what I'm saying? Yo. Oh, man. No You know cap. what? Yeah? I don't know. We're gonna ask the public. They're gonna rate you. They're gonna give you how much out of 10. Muwana umuduktuk watch. Duktuk single. Ndazi bose bamaze kuvuga yuko hero yabitoye. Nitunani Hero, ufite izina ryiza, ufite swag. Mugabo duk single, I don't understand what that's supposed to mean. Oh, Jesus. We uratugabanije amanota vraiment. Twe tuzi ko abarundi twateye imbere, twagiye, you know. Aba no muri Toronto, hello. Yeah. Baguhaye 2 out of 10. 2 out of 10? These people that not see. Oh my God! Look at this one. She says 0. Jesus. So, yeah. Now you know kabisa ibintu bi. Eka kwanza araba ari beshi ngao barimo kuna wengi hapo wanataka waingie live na wewe lakini hawawezi. They can't. What happened this bus? Yeah, no wewe. Jewe. Jemba muri Sweden. Sweden. Umvesha nakuteni inkuru rero wewe. Urabona uri mutipe ari handsome. Si uri mwiza, si dark skin, you know. Ufise swag. Urumva ufise amaso meza nkakuye nanje mbwe ufise amaso meza. Sasa rero ibi by'ubudukduk nkubireka. Wewe uri kwa nk'umukobwa. Ugiye Mboga hero. Deja mubazi kumugati je nitwa hero. Biba bikwiriye ntukene kuvuga amajambo menshi. Nukuca wicara akeneye ikintu ukamuzanira atangiye arushuka murika kicara ko mu gentleman ubona akeneye amazi ukamuha urabona ntuvuga amajambo menshi bari nabonye ingorane yawe haruguza n'ibintu bidakenewe ngo duk single duk sinzi byari byo urumva wambajije ati then was wambwiye ati uri je nakubwiye ati ndi single like Jesus. Like Dumusingo kabisa. Yeah, then nishaka ikibazo. Mugabo wagerageje wari ufise agaswag urafise agastyle urabona ariko uri chill lay back so iyo niyo atuyawe abakobwa turakunda aho usanga bari lay back batavuga amajambo menshi bambwira ama actions gusa urumva nivyo twashaka sa reka dusheho undi mu baby turabe ko yo saving we baguha amanota wawe watumanuye amanota nukuvuga ko next time for that kudu ufise game sivyo sawa peace. Thank you so much hero. We take care. All right. Okay, twarose mu baby
Omito Rwandais twa hero aheje kutugirira. Jesus has nothing to do with this. I said, okay, like I was like, the joint single nga yes. Egatira bununga ariko se twarusa umunyarwanda. Haritwa Suleiman. Keep it up, hero. Yeah, hero is a swag. Hero is a swag. Niyo abahungu ngenumva ashaka ko ari hajya kaguhenda nyine ukabwira handsome boy. Hello, ni gute? Allo? Amatara yacu. Sawa, umeze neza? Amatara yacu. No. Wait. Yo. Narashika gusa. Naringa akanya kare ndiko ndakwindi amwe vuga none giye sishikira uno munsi. Ngo? Uno munsi navuze ko je sishikira. Urashikiriwe ariko ya? Ni gute no? Aitwa Nela. Yo. Kamia. Yeah. Sasa, jina kwa nani? Mimi naitwa Suleiman Saif Wese. Suleiman Saif. Unatoka? Yeah. Yo, mimi nipo from France hapa I say. France. Yeah. Sasa France hamna mataa. Yo. Sasa France hamna mataa. Mataa yako. Okay, sasa washa mataa. Oui. Yo. Ima yoni inafanya nini vitu vipi? So Nela sorry lakini vipi safi? Shwari. Utaweza nini? Vitu vilikuwa vimezinguana hapo nimeona watu wameingia Prema unajua sha. Na wadis kwanza mbele yako. Nila. Yaani je mvuga ikirundi n'igiswahili byose ndavanga ariko ni igiswahili ni cyane gose. Kubera abantu bose bacenga ngo bahiro ngo from Canada swaga no hauna maneno. Mtoto mzuri kama wewe inabidi upewe malavidavi, unaona waambiwa maneno mazuri ili upate kusinzia uenjoy. Ushaiona sio wajua wanaita bla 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 tu hazina swaga. Ushanipata Wapi? Wewe ni Mrundi mnyarwanda? Mimi ni Mrundi I say. Unanipata Ya mimi ni Mrundi mtoto wa Uswazi hapo nini lakini wasichukulie poa. Ya mambo ya Uswazi wasichukulie poa. Ushaiona najua. Wapi mstari sasa? Mimi kama kuna muda mchache mdogo tu. Ya. No, walikuwa kama mistari. Yo, unajua Nela I say. Mtoto mzuri kama wewe aisigisi navyo kufuatilia mama. Yaani sijui nikubieje yani. Cha kwanza unaona cheka vizuri. Yaani unacheka kama vile nalalaga na auto tafikiri nimelala na kuota jana. Afu wallahi Mungu ni mwema. Ushaona Jana sitoshi nimelala na kuota. Nikaikaa sasa nikamuuliza mshikaji wangu hapa nikamwambia baba mimi kuna mtoto mzuri nimelala nimeota isee mzee wangu. Akaniambia wewe ni chizi. Nikamwambia poa lakini mimi nafsi yangu ishaniambia kama kuna kitu nitakutana nacho. Ushaona? I see. Yaani so nimeona tu nimeingia nikasema Mungu wangu yani. Yaani leo silali yani. Ushaona So, yaani mimi nimefurahia sana.
ngiye kukubona kandi vraiment ni ikintu cya mbere nari nifuza kabisa kuganira nawe nk'uko yani urumva uri beauty uri beauty mtoto mtamu sana yani nakuona hadi nasikia na nenepa yani mdauzi ukija kunitazama utakuta nimepanda kilo anaitwa mtoto Nela uko Sweden sehemu gani kwanza niambie mimi nifike nakuja safari yani mimi sijali mimi nakuja safari yani hapa yani mimi nakutoa mimi uko Sweden sehemu gani mtoto Uswahilini yani hauwezi ukajua hapa jinsi nafsi yangu nimenenepa yani nimenenepa ghafla yani na njaa imeisha alafu leo sitosha hata nimekuwa yani hata nilikuwa nimeshinda hata mpokee kisa mawazo kisa wewe nimeshinda na kuanza kwa maana kisi jana nimelala na kuota hauwezi amini yani nimelala na kuota sinakwambia mama you know what sure out of 10 100 nikwambie kitu kwanza sijamaliza kuna watu wamekuja kukuvurugia mudi mtoto mzuri kama wewe unatakiwa ubaki unafurahi uenjoy unenepe mwambie huyu mtu wa nyuma azimishe radio juu kuna korogani hapa please my nawasha zima kidogo utajua unajua tena mtu vitu kama hivyo wazimishe radio zimisha okay sawa nao yani taweza watu wa hapo tunaishi na watu tafikiria wana yani akili zao ziko Afrika unaona kuna watu wengine kuna watu wengine wamekuja Ulaya bahati mbaya unaona maisha yao ni ya Afrika yani havifanani mimi nakwambia ukweli hawezi amini aisee huyo mtu wa radio etiko jalousie Easy one. Nela, wewe ni kuacha maana naona nina mengi ya kuongea na kile tu. Ndio ndio niruhusu. So guys, uyu Bupeti tumuhaye amanota ngahe mbere. Peti Oswazi, you know what I mean. Amejitahidi kiukweli mimi kama mwanamke nimesema yagerageje. Afise humour. azigutwenza okay tumuhaye amanota ngahe. Je ndiko ndinywera iyi jaje mvokora kuvuga n'ijwi ryagiye sigaye mvuga nk'ikigabo so kwa gutwenga you know azibere pas jaloux toi bongo flame vraiment jina muhaye nimempa 10 sur 10 anajua you know he's confident connection yiwe ntabwo ari kirenga mugabo afise confidence so tunampa nani heshima zake na poe zake. Duhe Gasuku bana. Gasuku arihe aringa mu comments. Kasuku okay, let me look for him. Kasuku okay na ndamurungikie request Kasuku
So watu wa Swazi walipata 10 sur 10 are it serious na connection na money oya arabesh okay Kasuku namushizemo so yeah jina muhaye 10 sur 10 square like yeah hello Yo, bimeze bite? abantu bagusavye ngaba bavuga Kasuku ndavuga Kasuku ninde kumbe ni wewe Yeah, bimeze bite? Ibyizo nawe Fresh kabisa. urumva two tugira challenge yo gutereta Hasa rero, ura nukwenda bakomeje kubivuga ariko ntabwo ruwambonaho ntereta sibyo uko ibyo gutereta nanjye nta bizi ngenze kuganira tu nyine bisanzwe ariko nyine ni nayo mpamvu wenda naje ahangaha kugira ngo wenda tuganire bisanzwe tubira aho ngaho kuko nafite nanjye bose nshaka kwibariza. okay mugabo rero ifo kugira effort kubera dufise abapeti b'abarundi ba Alvin Smith abapeti b'ubuswazi bande ba Sheriff bakubise imistare nga bazi kudraga ariko abapeti b'abanyarwanda byabananiye kudraga sasa nibiki ingorane iri hehe bitugana Urumva iyo ni challenge iri ku barundi sibyo kuko abarundi ubundi tunazo turabemera ko bazi gutereta bya hatari abanyarwanda natwe ndabafite ko batuzi ku bindi batuzi mu kubyina batuzi mu bindi sibyo kandi urumva wowe ni show wenda wateguye ukavuga uti ngenda kora ibi ngibi kugira ngo nemeze abanyarwanda nakomeje kumva ukomeza kuvuga ngo abanyarwanda bariye ntago bashaka abarundi ngira ngo urabizi uduhungu okay abarundi bari aha ngaha banyihanganire nge niko nkunda kuvuga nkoresheje ukuri cyane sibyo ya nkunda gukoresha ukuri cyane ego abasore b'abarundi abenshi kuko abenshi mu dusore tw'uturundi bakunda kuba bari broke urabyumva ibyo ushatse kuvuga nyine kuba broke no urumva yo man okay rega niwe tangawizi yanje ibyo kubwira ni ukuri majority y'abahungu b'abarundi bakunda kuba bari broke bagakunda utuntu two kwiyemera cyane bagakunda utuntu tw'abakobwa cyane sasa rero mu banyarwanda nugiye gutereta abikora yihishe niyo mpamvu ubona nta munyarwanda waza aha ngaha ngo ahite yifungura ngo urabizi ngandagakunda nubikore gutyo ubwo ni ibyo kubwira ni ukuri nyine ibyo nkubwira byo ni ukuri n'uwo wazana hano ari nk'umunyarwanda n'uwaje wenda akaba yabikoze sinshaka kuvuga izina ry'umuntu ry'uwaje akabikora sibyo ariko n'uwaje akabikora shaho ntago ari umunyarwanda kabisa uwo ntago ari umunyarwanda kuko urumva ni challenge nyine yo kuvuga ngo nugutereta arabizi ko ari blague nyine ntushobora kuba ahubwo urimo uragira ngo umuteze abantu uri kumva niyo mpamvu akenshi urebe abahungu bose barimo barazanga mukavugana nabo uri kumva wowe urabizi umuntu mukuru wagiye ku ishuri sibyo abahungu bose hari ukuntu uba wabupinze ukakavugisha wana gapinze ukuntu aragahungu mbonye ngo kari Canada ngo niba ari ngo hero uri kumva niba abantu babaho basuzuguritse ku isi uriya mwana arasuzuguritse pe kubera iki ibyo umukoreye byonyine wabonaga nyine ko wagapinze karimo kaza kavuga biri orsije ngo niba ari dope no dupe kakabibona no ikindi abandi bafite kuba baza ahangaha kuri nuza yakuba ko yabonye ko wenda ufite abantu 500 akaza kugira ngo afocusinge ibyo muravugana agafocusinga na comment bari kuvuga ngo iki bari kubaze ngo ni handsome bari kugira gute Tazaro jewe mba naje nyine nk'umba niyizeye mba afite itoto ryanjye n'ibiki byose uri kumva haza nyine mbizi neza ko ngomba kuzana nkaguchallenginga waduchallenginze wakomeje guchallenge ushaka abanyarwanda ngo baza naye ngomba kuza nyine nk'ubahagarariye nkaza nguchallenginga nanjye uri kumva umve none mu buzima bwawe uramaze kuba rejected n'umukobwa njyewe urabona sindatereta cyane
ariko nari indobo nk'eshatu nari niga secondaire ni abakobwa ni iyihe yakubabaje kurusha izindi byagenze gute? urabona ngiye ngira amagambo sibyo kandi abakobwa nako bakunda umuhungu ugira amagambo so ari nubwo ngiyewe n'abagabo nagutereta ko kuva na kera ngira kuze ngira amagambo sana kandi ndabishimira Imana ko yarampaye amagambo menshi cyane ariko ngo bikaba binatuma wenda abantu benshi cyane harimo abantu bafatamo nk'ikigoryi harimo abandi bantu bafatamo nk'umuntu intellectuel ariko gusa icyo nzi muri ngewe nuko akenshi na kenshi gerageza kuba navuga ibintu bigiye ku murongo sibyo so nagiye gutereta niga 4e secondaire icyo gihe mwe murabigengo 4e des humanités mu Burundi muri 4e secondaire mais konjoke ya 4e secondaire ndagenda njya gutereta no mu kujya gutereta umukobwa yari kuba yanyemera kuko ntago ndi umuhungu mubi cyane kameme ndi mubi ariko njya mba mubi wenda ku cyumweru ko ntajya njya gusenga bari kumva noneho njya gutereta maze kuva gutereta no ntago naterese uwo munsi naraganiriye bisanzwe nkuko naza gusanga ahangaha umukobwa bitanira ndetse mbese bite turaganiriye none ntajya kuganiriza ukuntu mu rugo tumeze nkakubwira ibyo amafilme nagiye mbona uri kumva noneho nta kintu navuze nditahira njya muri dortoir njya kuryama ko nigaga muri internet icyo gihe ngiye mitambwira abajama twari turi kumwe nabwo ati wa mwana namufatishije urumva niyo amagambo agenda nkurikirana so ndababwira ngo umwana namufatishije bya tari litaka uwa banaka ni penda bya tari uri kumva ubwo none n'abajama nabo bamukunda ibintu nk'ibyo ngibyo mu gitondo no abigana nawe burumva nabiganiriye mu bahungu benshi abigana nawe nono bagira amagambo ameze nk'ay'abagore ngira amagambo ngira nayo kwivugira bisanzwe hari abantu n'abagira ubusutwa baravuze ngo mani ngo kira gihungu kigufi yakuri abandi nicyo umaze gukundana na byose icyo gihe ntabwo nari mfite itoto ringana nk'iri ngiri uri kumva icyo gihe ntabwo nari mfite itoto ringana nk'iri ngiri noneho umukobwa ngo bani ugiye ngo mu gitondo noneho ngo itoto ni iki itoto rwango ni fresher beze okay abenshi banyita le bogar mu gifaransa itoto ni le bogar yo kwa bogar le bogar abanzi nyeza banyita le bogar oh lolo noneho mu gitondo noneho tuviye kuri rassemblement murayizi ariko rassemblement wishu kwa kuntu ujya ku murongo mujye kuri Mbalim Nationale ibintu nk'ibyo ngibyo ego subizi mu gitondo tugiye kuri rassemblement wa mukobwa noneho abarambonye ngo aje kunyiyama hagati y'abandi bantu araza yabana azahubuka byahatani ndavuga ati noneho ku mutima ndavuga ati ubu nagaje kunsuhuza nk'umuntu twavuganye ni mugoroba ahubwo aje kunyiyama icyo gihe naguteguriye ikintu bita ingumi ko ngiye buriya iyo byanze nyine ibyo bindi byanze naguteguriye ikintu bita ingumi arimo ariko n'ubukobwa bwa kera gahagara gufata mayunguyungu urazi nyine hano mayunguyungu hano muri poitrine kumubere no hapana kumubere mu mayunguyungu hano mu mayunguyungu nyine hano ni he aho ngaho nyine agakobwa kuma hips kuma ribs or I don't know ni mu mayunguyungu nyine mazi mu Kinyarwanda mumbwira abantu mutse mayunguyungu ni mu mayunguyungu noneho urumva karahagarara nyine nkuko nkwagaze gutyo ugatayikoramo hano karifata kuko akabuna gati nyuma aratangira aravuga hasi uri kumva wagahungu we kagufiya bakubwiye ko nkunda n'agahungu kagufiya uri kumva navuga ati noneho ahangaha ibintu ni hatari oh my god it's funny
eba nanjye nagukubitiye umukobwa ikintu bita ingumi uri kumva wakubise umukobwa niyo mpamvu gitajya biramba mu mutwe waje ntabwo bijya bimbamo kuko ibyo bintu byarabaye ariko gusebera ikigo cyacu kigagamo nk'abantu bagera muri nko muri 800 ya abantu 800 no bose mu gitondo bareba uryo muraseba ya umva beba ari danje tu niyo mpamvu rero ibintu byo gutereta agena nabicitseho sha n'umuhungu utereta nyine agateretera mu ruhame nje ntabwo jya mwifuriza kuba yatereta niyo mpamvu nyine ubona nakaragahungu kandi barufite abantu 500 ndakeka barufite abantu 500 Ibasito no karagahungu kibera Canada kagahunzi urikumva uratuvutse ni bimunsi agahungu kagahunzi kabandi uragasebeshe nonanga nukuvuga ngo n'umukobwa katereta ubu ngubu bite n'ukuntu gafata gate hakazanga ariko uratuvutse frame Ngangori oya impunzi ni nyinshi yose dumba wese sinumva ngo nabo muri za Canada simpunzi twese turi impunzi twese muhunga ibiki twahunze byinshi twahunze imibu bamwe twahunze malaria abandi twahunze ibintu byinshi biri different amwe mwahunze imibi ese ukora iki jewe je ndo mu femme d'affaires femme d'affaires ziri mu buryo bwinshi hari ufite kuba yita femme d'affaires kwa karindaya hari ufite kuba yita femme si affaire ya mbere nyene komeye hari affaire rupiyo hari affaire rupiyo reka ndekera aho ngaho ngo none se shanze kudefanda abakobwa bicaguriye umwuga wayo wo kwicuruza impamvu nari mbyemeye kuri femme d'affaires urikumva kuko urumva washyizeho n'amachallenge ngo y'abantu kugutereta kugira ngo noneho urebe nibura basi ni abagabo bangahe mufite kuba mwahura ukareba urikoma capacité intellectuelle zabo urikoma oya umve jewe ndi umucomedian sinzi ko bazi kubona utuvideo nkora ngaha kuri Instagram so urumva nagize iyi live kugira ndyohere abantu nk'uko ugira ama live ugatwenza abantu urabibona si no imba mu femme d'affaires nka uje uri kuriyumvira urabibona mba ngeze kure cyane rwose ko nta n'umuntu utanobaha urumva ngenda bag and niwe na nk'iyo ugiye kuri store ni nk'abahungu banga ushobora kuba wahura nabo bakagutereta cyangwa se bakubwira ngo uri mwiza nkura nabo mu buzima bwa miti yose nibura wenda iyo ugiye nko ku isoko wajya se wenda aho mujya gufatira ibigori aho ngaho impunzi zifatira ibigori simbizi urumva nabikora ndafata ngenyeka ko mwenda impunzi mwese mba muri kandere fish oya umve impunzi deja abababa i Buraya sivyo ntibaba muri kandere fish ni nk'amapartement nkayajya muri mubamo harimo amazi amatara internet byose luxe camp de réfugiés ngo muba mu matante babashikiriza mu matante mu masashe no urumva hari abantu abarundi bene wanyu hano muri comment ndabonye bakomeje kuvuga bya biri bya femme d'affaires kubasobanurire bataza kuvuga ngo ninjye wabivuze cyangwa se nabigushinjije kuri femme d'affaires oya none femme d'affaires niba no bakomeje kuri ya femme d'affaires nyine femme d'affaires iriya nashatse kuvuga oya Jesse nkeneye kwisigura Jesse ni umuntu sinisigura imbere y'abantu abanzi baranzi umva nkubaze ugira umugabo ndamufite umugabo ya ujya umupostinga asa nanjye buriya ntabwo uba proud ye oya ntabwo ari mubi kuri jewe ni mwiza
Oh, no, mugabo ngende mubi. No, ngende. Narimbajije ngo asa nanjye. Apana kuvuga ngo no niba adasa nanjye. umve je navuze kuri muntu ne wavyivugiye uvuze gusa ntabwo ndamupostinga kubera kubera ntavyo akunda ni umuntu adakunda kuba ntari muri social media. Navuga ko ntabwo none se kwera iki abahungu b'abarundi abenshi bakunda abakobwa cyane no kwera iki wenda wowe wabaye Burundi urabizi namwe ni mu bakunda abanyarwanda bakunda nyine twebwe umva nkubwire no kuntu abahungu no gukunda abakobwa cyane kuvuga kurengera nuvuga ngo twebwe uburyo wakunda mu mukobwa ntago waza ngo bigaragaze kabisa ngo emotion zikwice ariko uduhungu tuturundi we mungu baba ushaka gahwera nyine ukabona kari romantique byataye none ni kwera ncunga abanyarwanda wabuzi sibyo nta n'umuzabona romantique nye byo kugira ngo mana uziko n'umubyeyi ukubyara harya na mama ukubyara yareba video uri muri aba romantique agahita yibaza niba yarabyaye umve kazuku yo abahungu b'abarundi sivyo baje iyo iwanyu mu Rwanda bakabona twatu baby twamaso meza gutya amataye n'iki hari ukuntu twebwe abakobwa b'abarundi kazi tukundwa n'abanyarwanda abahungu b'abanyarwanda namwe abakobwa banyu bagakundwa n'abarundi urabibona hari ikintu bakundwa n'abanyarwanda uvuga niba abakobwa nyine bagurira mu mabwa ndabaza benshi ndabazi sindi bavuga amazina oya tuko turavuga en général apana abo kwera no muri expérience ndibaza yuko la plupart usanga ufise plus de succès mu bahungu b'abanyarwanda par rapport n'urundi kazi par rapport y'abarundi biwanyu urabibona hari ukuntu hari ikintu ca échange kibaho sasa we bigibona twebwe ntavyo batubwirira abahungu b'abarundi ntibatubwirira ivyo bintu by'utu romance bipisha no arakugara ko nyine akakubwira uti mbega we n'ibiki ariko uziko burya kaza nkwereka ikintu cya mbere kirangwa n'abahungu sibyo kandi ibyo ngibyo nkubwira uzo kureba nibura basi uraza kuza gusanga ari nako bimeze ubundi mu buzima busanzwe cyangwa se uza no kubisoma mu bitabo sibyo ubundi umuhungu ntago bamwemera ko ari romantique bamwemera ko nyine afite amafaranga runaka mwagiye mu kabari n'urugero sibyo mujye mu kabari uburyo arimo arishyuramo urukumva uburyo arimo arishyuramo kuri comptoir uburyo arimo arafata abagenzi bawe ku ruhande n'ibiki ariko bya bindi byo kuvuga ngo gutoma ngo naho nango hari no wo mbonye ngo uri mu France no nimba bamuka ghetto baje guhatinga itwa turayimani koko ni ari nk'umuntu umubona umusore w'umurundi gatubona mu burezi nyine ugatubona mu bureza ako kanya uri kumva mu gihe umusore bagakwiye kumubonamo sura ya kazi uri kumva ariko akandi tukabonamo igari romantique mungu baba we wemeye ujya muhungu wa undi wa nyuma wa mu Giswazi mu Swahili umuri France no wakunzi ingene bwose nabonye ari nk'ubwana nyine mu bwonko kwetu ukuntu kinanaga na brain yabwo uri kumva nabonye nyine nta nakamwe igiye burana twanicarana nako no kuri tablet mo turasangira mugabo bagerageje ku myaka yabo rega ngo bagerageje ubu ni gute umuntu w'umukobwa agufata akakuyobora mu kiganiro akagukoresha ibyo ashaka mu gihe wowe wagakwiye kuza abantu benshi bari bazi ko nje ngo hanga ngo nanjye nje gutereta kugira ngo nanjye bafatemo nk'inzanga sibyo ariko ngomba kuza ngorganiza ikiganiro uri kumva it's not that serious, it's just a game, okay? Havamo gusuzugurwa rero niyo havamo but no reka ngusabe ikintu kimwe sibyo uravuga ngo it's a game, right? Playing umuziki umbyinire Igo nga wabibonye nyine wabibonye
it's just a game, right? Nuko ngo niba ngewe naza niba naza nkagusaba nanjye ikintu ntugikore kukiro n'abandi bo bumva nyine ugakira na brain yabo go kakikubita hirya kakavana n'ubundi gasebye. Umve ntabwo ari gusebwa whatever. Abantu bose bajinga barazi ko ari joke, Jay. You need to relax. Warunzi ariko wishishaga ngo nagunzi. Relax. Okay. Warunzi ariko. Ego. Ngo? Warunzi ariko. Gender kuzi kwa Descartes nka Jay Squeezer, right? Wa mipango. Ariko igasuku I didn't know it was you. It was the same person. Yeah, it's the same person. No kuvuga ngo Kasuku ni brand yanjye ni brand. Jay Squeezer wa mipango ni Jay Squeezer nyine musutegurira ku rusengero. Uri kumva? Uruhe usengera he Squeezer? Urumva kuva umwami Yesu Kristo yadukuriraho incungo nyine yakitanga. Ariko akadupfira. Namaze kubona ko ibintu by'urusengero ntacyo bimaze ahubwo ari umuntu yakwiye gusengera iwe mu rugo. Urumva? Ukemera Imana imwe yonyine, Imana y'u Rwanda. Biba bihagije. Imana y'u Rwanda ni ije nyine inka yacu twese. Imana imwe rurema nyirigira nyine niyo Mana y'u Rwanda nyine. Okay. Urumva rero gaso yo Jay Squeezer wa mipango ikibazo kuki bakwisindiga Squeezer. What do you squeeze? I be squeezing everything. Ubundi squeezer mu Giswahili mwege muturanye ibihugu bya Tanzania squeezer ni mufinyanzi. Urakumva mufinyanzi? Mufinyanzi ya kufina. Mufinyanzi nyine mufinyanzi. So I can create something. Kuko ndo unafinya nini? No, uri gushaka kunjyana mu bintu by'uburaya kandi aho ngaho ntago ndi ntago ibyo bintu umva biri kurosora ya unafinya nini? Ibyo bintu nyewe ntago mba muri iyo monde iyo monde ntago njyamo monde yanjye ngenda straight ntago njya bivuga straight to squeezinga. Yeah, squeezinga, yumva squeezinga nyine squeezinga. Ega ndumu artiste. Now umufam d'affaires cyangwa homme d'affaires. Ngewe no ndumu homme d'affaires kuko ngemba nkorera aho mba ndi hose mba nkorera amafaranga. Wikura squeezinga. No, barimo ndakora amafaranga aho mba ndi hose kaze nkwereka. Squeezinga amafaranga. No, ibyo bintu byo gusqueezinga ntago nzi. So, do you think I can squeeze the ass or something? I don't know. You just said it. Ega amafaranga banyafite. There you go. Ego, nanje zara amafaranga. Kugiye ndifite amanyarwanda se goranyirika amadolari. Je nzakwereka yandi ama crowns, ama Swedish crown. Yeah, no se kuri femme d'affaires. Wananyirika na yandi. Nzohindura kuri bio yanje hejuru ko femme d'affaires. Ububwira njye nazengurutse ibihugu byinshi cyane no kuvuga ngo ibintu by'ubu femme d'affaires muri ibyo bihugu muvuga ubwo se uhamaze igihe kingana gute arya? No kuvuga aho ngaho uhamaze igihe kingana gute? 13 years. 13 years byashoboka. Byashoboka ariko hari n'abandi bakubwira ngo ngewe ngo ndikorera ngo business ngo abakobwa ugiye ngo nikorera ngo business yanjye ngo iki n'ibiki ngo nkaniga kandi ubwo umaze igihe kingana gute? Ngo mazeyo ngo imyaka 2 gusa. Mu myaka 2 utaramenya ikibuga niyo waburi iki. But you know what? Tugiye muri ico kinoze muri iyi minsi hari a lot of opportunities kuri internet yo kugira ama affaire. Hari abantu bagira ama trading, hari abantu bakodinga, hari abantu bakora utu business, donc ugakrea brand. Siwe wenyine unakora byose mugabo ugakora brand, company ikakugira byose ikabidandaza byose no kubishippinga byose. So it's muri era tugezemo, surtout muri era yoko abakobwa benshi bifuza ibintu babona kuri internet, urabona?
muri era tugezeho urabona ntuze yagize inzara ugesa neza abakobwa bakabyifuza sasa saba abakobwa bose barinda kuja kurondera abagabo kuko babagirire tu vois ce que je veux dire saba abakobwa bose bafite irya courage kuryamana n'umugabo umwe akaryamana n'ubundi akaryamana burya biriya bisaba courage nyinshi urumva kugira ureke umuntu aje muri intimite yawe urumva bisaba courage nyinshi kugira uronke umushuga dadi umwe babiri batatu uburi umuntu vraiment en tout cas il déconnecté nawe nyine uvuga uti je vraiment ma fou je fonce tu vois ce que je veux dire mugabo nk'ibi za Suède za Canada hariho ama funds ari na gouvernement ushaka kuyisaba ikavuga ati je nafite projet nini hariho n'aba coach bagufasha kugira ushe kugira projet yawe itera imbere kandi bakanagufinancing so ivyo abantu bose babonye umukobwa ariko aratera imbere basuma yuko ari umaraya nibaza ko ari ibintu biri backwards ariko uremera ko majorité ari abamaraya oya sinavyemera nawe ubyemera ko majorité ari abamaraya kubera ubumaraya busaba courage kugira urinde uja kwibarabara ntabwo abakobwa bose bajya kwibarabara ari abakobwa bakora ku giti cyabo nyine badakorera kwibarabara Natasha iwanyu wavuga ko akorera kwibarabara none umwita umaraya Natasha wigeze umvuga ijambo maraya ndakubajije ngo none kuvuze ngo kuko ari utanze ko exemple ni femme d'affaires kandi ari mariée n'est-ce pas ari marié se kaze nkubwire rero buriya na sinkeka ko sinzi mariage mujya ibyo mwe mwita mariage sibyo sinzi ngewe mfite umugore nukuvuga ngo ibintu bya social media making ashobora neza kumaze kubivaho burundu sibyo kumbwira ngo umugore wanjye ukabuzi ngo bakasuku ukabuzi ngo ba Dekati ukabuzi ngo ba Deben ngo ba Medi ngo bande ngo babirangiye kubera iki uri jaloux uri insecure ntago ngo ndi jaloux cyangwa se ibikini bike urikumva ariko gusa ibyo bintu iyo ubibamo urikumva ntago ubona time yo guhereza umugabo wawe ngo mwubake urugo so ya masaha mwagaguye gupanga imishinga kasuko agiye live ukaze murebe urikumva agira ibigambo byinshi urabona nkatwe abantu tugira amagambo natwe turiyizi urikumva mfite kubana na mara masaha 2 cyangwa 3 hano kuri live ndimo ndavuga ubusa kandi umwanya wagakwiye kuba urimo uraganiriza umugabo wawe mutera imbere ugakomeza ukankurikirana undeba urimo urakomantinga post z'ubucucu ngo cyakasuko ngo ni kibi ngo cyakasuko ngo kigira ibigambo umugabo wawe ntumuhereze time ariko ngiye kwamereza time. Okay, Kasuku, do we agree yuko Natasha ari umumama afise umwana ari marié kandi agire akazi k'umuziki urumva deja akazi k'umuziki ko mu Burundi ntago kagutunga ndaguhereza abahanzi b'abarundi bazwi bakomeye ariko bimbwa nyine babaye imbwa nabakubwira. Okay, Kasuku Kwera, we're not gonna hate just to hate, right? I'm not hating. I'm just okay, saying. listen. So you can see that the girl is doing music and afise ma business ya hotel niki club de vacances iki. So uteka ko ba Satbi na ba Farias bo izo contract batari ko bazisigninga. Uzi impamvu bamuhaye izo contract zo gusigninga? Yeah, mugabo umve nakubwira. Umuntu wese na chance yiwe sibyo. Kweli twadufise twese twadushobora kuba twavutse Jemba ndi Beyonce wewe uri Jay-Z cyangwa uri PDD cyangwa uri Kimugori Gasuku sibyo. Nturi you understand? Umuntu wese na Natasha arusha Miss no Natasha arusha Miss bamwitande Miss ni wagize na rye Miss Erika arusha Miss Erika ubwiza si question y'ubwiza kwa umve nabwiye ikintu kimwe sivyo wavuze ngo we nturi mwiza cyane ni wavyivugiye ntabwo ndi mwiza cyane. Okay, sasa mugabo hari abantu bagukurikira bakunda ivyo ukora bakunda nayo ntuze yawe ugira sivyo. So muri ubuzima urabizi ko ubwiza it can only take you
this far sibyo ntabwo ari question y'ubwiza ntabwo ari question ya umuntu wese aba afise étoile yiwe sibyo ituma ya attracting abantu kuri we uravyumva none se Nela boretse gatoya ugira ngo urasetsa cyane jewe abantu batwenga baratwenga abadatwenga nanje si responsibility yanje ibyo nkubwira uzi impamvu gukurikira uzaba gukurikira vuga kabye ufite umugabo reka tubyihorere twiganira ibindi ariko nyine ibyo nshatse kuvuga wabyumvise nuko nyine useka bakabona ko runa keza hari n'ibihungu byo kuba byishimira bikarara byazanye amaguru atatu kubera ko byabonye isura yawe uri kumva bigatuma nyine baguma aho ngaho bakakunyire bagakomeza bakakureba ariko none ushatse ku discrediting talent yanje kubera ngo ntago mpinze ngo ntusetsa sibyo uko hari utublag ukora nanjye nkabona nyine karansekeje ariko kwako nyine nta kwerekana emotion zanjye nkagira gute nyine nkapfusha tu nkabyihorera ariko ntago ari uko akuri umuhanga kurenza abandi muganda umuhanga akwiriye kugira holding a conversation n'umuntu agoye nka wewe sibyo no ori kuiva kuvuga ngo abenshi bagukurikira kubera ko nyine uri kumva tie belle ibintu nk'ibyo ngibyo nyine bagakomeza bakaza koko that's it abenshi ntago mvuze ko nyine udasetsa ntago uri kunyumva neza ndakumva ya abenshi nyine baza kubera n'ababu isura nk'iyi yanjye ho gatoya ugakora na comedy uri bari gutwiga kurusha ungelikula matusi ya hatari hapana unajua kitu kimoja ngoja nikupigie story wewe ibi nivyo bintu kanza abakobwa benshi they have to deal with either uraba discredited kuri talent yawe ko uri umukobwa canke kwera ingenusa uravyumva nkuko nabo bashaka kugudiscreditinga ku bintu ukora bakavuga ati kiya gitipe kwanza ni kigufiya ntabwo ari ciza nikizi no nibyo kivuga ni ibintu biri irritating urabibona umuntu wese urumva ariko jewe ko ndakubona iyo niyo étoile yawe niyo star yawe ufise étoile yo gufitinga kandi iratuma abantu benshi bagukurikira kandi bagakora ibyo uvuga ko abantu musangiye iyo nzira nyene ayibona nose ngewe ubundi mu Rwanda barabizi sibyo ubwo wanyanga utanyanga ndakomeza nkagukorera show bigeraho ngaho ukahinduka voilà nico gituma nawe ureke kuvuga uti uri kuravuga ati ngo abakobwa ngo nkuge ngo afise talent uri kurakompara abakobwa ntibikenerwe mu bisanzwe umukobwa we uri gushaka kunteranya na Natasha ndaguteranya niyo wavyizaniye ivyiwe uri gushaka kunteranya na Natasha kuko uri kumva gusa icyo nzi cyo nuko wenda nawe ati wanze kwiteranya nawe uri kumva ariko amakuru aragenda hirya no hino biravugwa guki nyine amakuru aravugwa hirya no hino ni la bomba amakuru aravugwa hirya no hino amakuru wumvise naya amakuru numvise nuko acinyuma ariko nuvuge amakuru akenewe urayibona hari amakuru asanga atakenewe amakuru nuko acinyuma ya cya gisaza nyine cy'igikabo cye ariko umva okay none wowe urafise umuntu agukundaga Jesquis umuntu nkunda ubwo se wabaho kwisi ko kuri umuhungu muzima nugira umuntu ugukunda okay none kweri kikiya gitama uvuga ngo ni gitama cyo buri umuntu agikunda kandi nawe ufise ugukunda sasa rero unjyanye muri sije nashakaga sibyo unjyanye muri sije nashakaga ariko ijambo bita kileleni urarizi kuvuga igiswahili right kileleni eko wabyumvise ibyo nshatse kuvuga
kuko hari nyine urabona wa mugani wawe ni umubyeyi afite umwana ariko none nta nibyo tugiye gutangira kunyuza mu nzira hirya sibyo wowe wabana n'umuntu utagiye kugeza kileleni kweli uzi gute ko ujya mutama atazi guswira no ni wowe mbajije reka kuneranya na Natasha wowe ndimo nakwibariza wowe niwe wamutse yaranamblotse yarakublotse yagize neza nanje ndiwe no kublock ngewe yumblotse biranshimisha kuko hari ikindi gihe twongera tugahura tu bikaba ngombwa ariko squeeze Natasha usanga araguhaye ipoto ngaho yaraguhaye indobo nje tumugore nk'umuvuga dore ndahangaha kuri live yawe sibyo umukobwa uvuga ko nigeze mutereta na rimwe nimba habaye ikintu cya mbere nirinda mu buzima ninda kuba nakora icyo kintu cyo kubona tereta uratinya kuba ku gipoto no ntago nari gipoto ko ntago mfite amafaranga uriko mbayeho neza uriko kandi yego bya ntago ndi mubi cyane uretse bane ngewe ubivuga ariko n'ibikobwa bura biri hera biba byarasaze uriko Desquiz naryohewe cyane kuvugana nawe thank you so much asante sana ubandanye wibera umuheta nyene professionnel urabona nawe Oraho ngira umuheta ngeze ko nkora show busy ni show busy yo guhating bantu nsubize mbere yuko ngenda bantu nsubize bantu nsubize yo nakubajije vuga nakubajije ngo wowe wakwishimira kubana n'umugabo utakwigeza kileleni personally jewe hari ibintu je mu buzi ikintu ca mbere nemera sivyo n'urukundo ashaka ko warakunze umuhungu sivyo umviriza umviriza ntangore ushaka ko warakunze umuhungu akaba ameze bien byose bigenda neza après with time ibintu bikagenda nabi sivyo akaba ataki performinga cyangwa ataki urabona mbere ariko ukaba umukunda akaba gufata neza mukamwabanye neza niki muri ibi bihe tugezeho haromoye zinshi zituma umuntu akugeza hariya urugero kugira ngo nanjye umviriza je kuri ivyo uvuze je ndashaka kubana n'uwo muntu vraiment kubera ndazi yuko atashikanye yo je no kwishikanayo how about that ntago ari rya buri munsi niyo mpamvu uzajya mu kabari ugahura n'umugabo ufite amafaranga nkanjye urukumva tugenda twikomereza birashika wangu abahungu bose bazi bafise iyo mpano urabona hari abahungu benshi batafise iyo mpano kubera sinzi biri mu mazi yo muri iyi minsi mugabo usanga hari abati usanga ari abajene mugabo badafise hirya force de frappe mugabo ugasanga nibake bacari jene no ujya mutama guca umusuzugura you know what I mean ntago namusuzuguye ubwo nye azapfurwa yapfuye nta kundi aho ushaka ngaho ugasanga Jesquiza uri umujene urabona bacari jene cyafise ingufu mugabo hageze kuri action ugasanga uziko ngewe urukumva ku ya mbere nibura 2 hours yes why simbizi kabisa numbone gutya nihinda ndabonita oya irahari kabisa ariko oya bizazuranywa jinja zozuranya jinja iyo ni jinja urumuranywa ona ubikunda cyane wa oya mu ndajinja gusa ko ari iratuma none ndakuru murayimereza ngiye ari umuti wowe iri kukuvura jinja iragabanya inda zuranywa jinja mu gatondo shagasuku buriya ibintu biragoye hari ibigwara byinshi
Ako wansurije umuntu bita Keza muraziranye cyane. Arakubona. Munsurize Keza. Ntabwo ngene murabona comment ze, ntabwo ari kubona comment z'ukuntu. Keza Keza ngo baragusuhuza. Keza ndamukunda cyane, uri kumva? Je nkundaga je squeeze. Je nkunda. Wowe? Ndagukunda cyane, ngewe burankunda abagore b'abagabo cyane ukuntu. Abagore b'abagabo. What do you mean? Abagore b'abagabo. Oh no, atari muri yo sanse yo kuvuga ngo kubakunda nyine kubakunda tu biraho bisanzwe nkuko wakunda akana kuguterura akana akabebe ibintu. Usympatiza. Atari gukunda ngo umutima ngo usympatiza. Ya Keza burankunda kubona uzimabona nimvuze ko banagira ngo ngende ngucyuriye nawe nkubwire nyine ujye utwereka amafoto nka Keza akunda gupostinga umugabo. None je ntabwo nje ntabikunda n'umuntu ari hejuru ahantu quelque part. None se niba atari ibanga watweretse no mu nzu wenda ahantu nk'agafoto kanyu mwangashyize turamurebe basi rimwe gusa ryonyine. Oya. N'umuntu ari mu how can I say mu ma responsabilité akomeye atarinda kuja mu ma social media. Igisubizo nibona ngenda nyihereza kandi n'abanyarwanda baranga bumva vuba bari bwisigurisha. Umuntu ufite responsabilité, nta muntu ugira responsabilité afite imyaka 30. Nimba afite responsabilité nyine zikomeye, nta muntu ugira nk'izo responsabilité afite imyaka 30, 40, 50 wapi. Bisaba nyine kuba uri umuntu w'amacuwe nafu ukuze mu kuntu ari nayo mpamvu wenda banakomeza guhereza agaciro kawe, uri kumva? Niwibaze ko you're gonna get something out of me. No. I'm just saying. You will not. Ngira umuntu uzi w'umusore ufite responsabilité zikomeye nizo ngizo tubwiye. Ntawe. Hari abantu badashobora ivyo bakora bitabaha n'umwanya wo kuza mu social media. Do you understand? They don't have time. Yeah, touch. Ayo ufite YouTube channel? Wiki? Ufite YouTube channel? Nari ndayifise mugana yugaye. Kwera? Ni impamvu ntizirasohoka zizosohoka muri YouTube channel yanje shasha nzosohora. Uza kunsuriza umugabo bita Kigingi ndi umufana we wenda byemera cyane. Kigingi ndamufana. Nanje ndamukunda cyane Kigingi, he's good. Kigingi ndamufana. Aba n'ubundi buhanzi mpinga bwo mu Burundi mpinga promoter ko mu Burundi mpinga uraho nyine. Ariko Jess Quiz. Buriya rero. Namba hari ikintu ca mbere. Peut-être abantu benshi bashaka kuvuga ati Jess Quiz afisa amagambo menshi et tout ça. Niko nanjye navutse niyo mpano ngira. Mugabo natwe muri showbiz yacu mu Burundi turakeneye aba Jess Quiz. Urabona? Niko bimeze. Nshaka gukora showbiz Burundi. Arapeti mashaka guchallenginga aho bita balandri promote ubona n'abapeti babiza ariko baracyashaka kurya udufaranga twubusa batari bagira niyo bajya uri kumva ariko gusa n'abapeti ubona kabisa landri promote ndamwemera nawe uramuzi? Ego he's good. Ya nukuvuga ngo landri aramutsa koze gatakarika gufata utuntu tw'udufaranga twa burebure akabanza koza kigira gayaro kuntu landri kabisa no mu promoter mwiza byatari. Nubundi it's something about nonse showbiz yo mu Burundi abantu bakibyuka bamenye yuko like aba petit aba artiste dufise barakeneye kuronka amafaranga donc bakabemera kwanza tukemera aba artiste bacu d'abord urumva ko hariho benshi bafite amatalent benshi cyane maze ko kera umuziki w'u Burundi wari ngaha sivyo ari umu artiste wo mu Burundi reka ako mubigira ibanga yego abantu hari abantu bangaye ntabwo ndimo nareba nyine byavuyeho ntabwo ndi kureba ngo hari abantu bangaye 700 something. Okay.
so no kuvuga ngo mubigira ibanga abantu bari ahangaha mu nabigira ibanga ibyo bintu hari umu artiste wo mu Burundi bita Big Fizzo hari ahantu yari ndi muri Amerika noneho baramujyana Big Fizzo Farias baramujyana bajya kumuririmbisha nyine ahantu uzi bari baramukoreye iki bamutegeye tike yo kumukura i Burundi imujyana muri Amerika noneho bamuraza muri apartment mu nzu y'umuntu umuhanzi muzima urukumva icyo gihe iyo abantu bagufashe byonyine ubwo bakakuraza mu nzu y'umuntu biba birangiye nta gaciro bufite kuko buri mayibobo yose iraza kuza kubasura aho ngaho bayemerere kwinjira mu nzu ko nagwa kwirukana abashyitsi kameme bakukura ubuntu bw'ubuyoga bw'ubuhenikeni uzanya agakarito uzigize gute byonyine ubwo abantu iyo bamaze kukubona utarajya no kuri stage uri umuhanzi biba byarangiye wagucishemo ijisho wakubona murasinzira mu ntebe wagize gute biba byarangiye no kuvuga ngo rero abarundi mugomba kwaza gushaka umuhanzi wifunga kwanza nimara kugira umuhanzi wifunga bien kabisa ubona umuhanzi ari ku live n'ubutari n'ubuyoga ntabwo uzabona umuhanzi nyarwanda abagerageza ibishoboka byose bagahishahisha ibyo bintu ariko mu barundi umuhanzi live kuri Instagram n'ubutari ubuyoga bugaragara ibyo ngibyo nibyo bapromota nkanjye kuko ngiye mfite ubwisanzure nabikora ariko mugabo okay hari unfortunately hari une part de vérité wavuze gatoya sivyo kwiha agaciro en tant qu'umuhanzi en tant qu'artiste nufe kwemera ko umuntu wese agukwega hirya no hino urumva ufise agaciro there is something just kwiza urabona ko kameme uravye nko social media yanje ndagerageza urabona muga I'm telling you like jewe nararahiye yuko ata muntu andishe a certain amount of money nta promo ndamugirira urumva nigera ikungira niko bimeze so iyo ni ikintu abantu benshi muri ntutse batarumva like uyu mukobwa akurikirwa na majorité y'abajeune entre imyaka n'iyindi y'abarundi pourquoi pas kumuriha mukamukoresha mukagira publicité y'ama companies yanyu you know what I mean abantu benshi biwacu baramenya ivyo bintu n'abartiste bacu baramenya kwidandaza baramenya kuba out there urabona ndaza hariho evolution ikiraza pole ko namwe mwatanguriye quelque part sivyo so I think with time ndabona yuko ahantu two turagenda abarundi it's a very good place very optimistic y'ahantu two turagenda n'umuziki w'ikirundi surtout with the Bantu Boys ndabona ko bazana imiziki mishasha Double J Flow Fizzo bagmasohora indirimbo ewana amasingo gumasohoka mu album I can see the evolution ndabona yuko umuziki w'Uburundi kuragaruka urumva Sadbi uragaruka but it's gonna take time for Burundians to understand yuko iyi ni showbiz urumva you have to support ni utegeza kugura umuziki so indirimbo itegeza kuba kuri Apple uteza kuba kuri Noze kuri Spotify the same day uteza kuri Tidal hose ko ushaka kugenda kurondera indirimbo ugasanga ntiri kuri Spotify ufise account ya Spotify so that's one thing that I want to tell you ni wavuze ibintu biri a little bit true you know ingene abantu dufata abartiste bacu nivyo bibaha valeur urayibona ndagufata nka Big Fizzo mu legend ukamushika muri appartement nko wavuze muri 5-star hotel yi filme ari muri 5-star hotel urayiko abantu batamuha agaciro so that's if you are good listen that I really agree with you mugasi sikosa ry'abastare ni kosa ry'abafana ry'abantu babakunda mwumviza umuziki we mukawutama mukawumviriza but you are not ready to support and that's really bad that's it I don't think ko wabuze ikintu kibi ibyo byo nukuri kabisa ibyo nukuri soriza abarundi bose bankunda mana ari abarundi bajya bahamagara kuri video none abarundi nabo mujye mubabwira sometime bajya banatubabarira ngo umuntu akahamagara kuri video ngahita mugatemeye iki ngiki ari ikiraka nkajya kona nkabona ngo yo mutama ngo bite se mutama ngo bite nkonzi mari umamagara iki kwe none akaguhamagara bari nk'abantu nka 30 ben ngo ndakwemera hari obane ko arambwira ngo sinda kwishure cyangwa iki ni kiganiro
jewe I'm open-minded, sivyo? Nta muntu je ntinya canke ngo ntinye ivyo avuga canke ikindi umuntu mu mutwe, sivyo? Ivyo uvuga byose turabiganira kandi tukabiganira no niki n'ucyubahiro, sivyo se? None se Nela nangiye gucika wa mugani we ntago unyemera? Wiki? We ntago unyemera? Je ndakwemera, ndakunda ko ikintu kimwe nubona ikintu je nize go difference narize go separa ama emotion yanje nyine how I feel about someone and their work and their job and their calling, you know. Ndukuvuga yuko wewe ufisa akazi kawe na ka showbiz. Ivyo uvuze umuntu nabi nawe umvuze nabi, chaque publicité ni publicité. Nawe umvuze n'abantu bashaka paying attention kuri uyo muntu. Urumva ibyo ndiko navuga? Yeah. So jewe I'm gonna separate myself from ivyo sindari gufata personal. Uramvuze uvuga ati navuga ati nera niki. That's your opinion. It has nothing to do with me or my life. Do you understand? But I will thank you for the publicity though. Yeah, okay. Asante sana kabisa. Urumva? So twebwe turaraba za Wendy Williams. Wendy arashaka gutuka Beyonce akamumara, Kim Kardashian akamumara. Ariko abantu bakamumurabamo kweli kari umunyamerika kazi. Ariko mwebwe na badekati mugira the same exact job. Do you understand? Yeah. It's showbiz. People should not take it at heart. You know what I mean? They stupid. All of them, they stupid. They don't even and know. You guys, something I don't know if I'm wrong, but murafise na ama limit. Hari ibintu mutagira. No, mu bintu bya politike birakureba. Ibintu bya politike je ntibintu I'm not in even there. Natwe tugira limite, hari ukuvuga ngo hari ikintu bita ngo gusesereza cyangwa se ukinjira muri famiye y'umuntu aho ngaho ugiye gukora amakosa cyane, sibyo? Yeah, abana hari limite kujana abana mo. Cyangwa se ugasanga urumva ugasanga winjiye mu bintu bya politike, sibyo? Tangiye kuvuga ibitakureba noneho biri so serious bitakureba. Ego. Yeah. Ariko niba mbone umuntu bita Nela arikumva ari hariya hari agafoto ke nabonye yambaye ubusa ngomba kugahereza abantu uko ikameze ko nambabazi narinze no kubaza urikumva kuko ari muri showbiz. Showbiz. It is what it is. Mugano uzobigire. Oya nzabikora ninde muga nkabonye nzagashyira hanze nago ndinda kubaza wowe ubyuka gusa mu gitondo bakubwira ngo wabonye ko kwa kazi ko hageze. Okay, it is what it is. Ibyo nyine nkubwire ni shop yo niyo shop. Ari ibintu byinshi twaciyemo mu buzima birusha ibyo sha nta kintu na kimwe gishobora kudu breaking and down. You gotta understand that, you know what I mean? Niko bimeze kabisa. Ndakunda gushimira vrema abantu bako ari doga bamwe aba haters bawe ngo bavuga ngo sirkire niko wanyewe abo ngabo ari abafana ma none se ko umuntu afite ko yavuga gutyo akamara amasaha abiri arimo arandeba uri kumva akana commenting ibintu by'ubucucu yanze gusinzira kandi nge nibereye mu kazi ndimo ndikorera ibyo nkora. umukunzi wakoze rero sivyo? Asante sana mauja, asante sana kabisa. Ijoro ryiza turabashimiye gose. Asante sana. All right.